Estas maniobras que vamos a ver ahora están pensadas para el bruxismo, para cuando nuestro hijo rechina los dientes. Se trata de liberar tensión en la articulación de la mandíbula, ¿vale? La articulación temporomandibular. Vamos a descargar la musculatura masticatoria de esta manera. Abre la boquita. Más, muy bien. Y ahora muy despacito la vas a ir cerrando. Cierra, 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 cierra. Bien, mientras él cierra la boca, yo voy haciendo una presión justo debajo del cigomático, de este hueso que hay aquí, ¿de acuerdo? Del hueso temporal. Vamos a ponerlo justo los dedos por debajo y vamos a hacer una fricción descendente por toda la musculatura masticatoria mientras él cierra la boca. Así que vamos a realizarlo. Abre la boca y ahora tienes que cerrar despacito. Despacito, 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 despacito. Bien. Esta maniobra la vamos a hacer 10 veces a tiempo real, como lo estáis viendo aquí. Inmediatamente después de haber hecho esta maniobra, vamos a poner ambas manos en ambos lados de la cabeza y la cara. ¿De acuerdo? Sencillamente así. Y vamos a estar 5 minutos. Y después de 5 minutos, una mano debajo de la cabeza y la otra en la frente. 5 minutos.